Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more. Happy birthday, Malo. Happy birthday, Malo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Mama Lo. Niton. Happy birthday. Kiss Malu. Kiss Malu. Ano yan? Princess. Mana si Baliling yan? Si Baliling yan. Huwag ka nagsing princess. Pag happy birthday sa Mama Lo. Wala nagsing si princess. Ay. Uy, yun. Happy birthday. Happy birthday, yun. Okay. Sa Malo. Wala nag-kiss sa Mama Lo. Ag-kiss. Ag-kiss sa Mama Lo. Dili. Kiss Mama Lo. Kiss. Wah. Kiss Mama Lo yun. Kiss Mama yun. Tingnan mo sa iyo man kumataran eh. Sa iyo kayo mata. Gabiad ah. Duka-duka good siya. Kiss Mama Lo na. Kiss Mama Lo. Pagkanta, natinga siya pagkanta kay kasaba ba? Yun. Kiss Mama Lo. Kiss Mama Lo. Nakamata din. Sili mo nakatulog man dyan. Gani, pag kuwan sa gitar maritisad kay siya, bangon siya. Kahit ya bay. Kiss Mama Lo din. Agay, lulugon pa man siya, agay, lulugon pa gyud, agay, lulugon. Ano to bang ino sa iya ma? Iya i. Agay, love ko na siya, agay. Para kiss mo. Happy birthday, Mama Lo. Agpiyong na siya pagkanta nimo. Happy birthday to you. Happy ko ba Happy birthday, happy birthday. Saan ba yung tanaw si Paul? Uy. Uy kig mata. Langan alas dos. Baya nagmata ko kay Basir. Bakit mga baliling kurat yak dong. Kapit yak makaambak. Tag-ingan na ba ko alas 4? Happy birthday, yun. O, pangapin, ko, kain. Balik nga tagpangati kay katugon bakit balik. Play. Kiss Mama Lo din. Happy birthday. Kiss na. Nagpata sa si Uyo na Marites. Nagsing siya. Kiss Mama Lo. Bako na siya diya. Ingan si Papa pagatubang ba? Pagkatubang Isa yung dana. See you yun. Love.